Pinita nili nali tum afan voreng AWARSAI APHUTHAK se labangso video lang than pachini pon ikpo la penali tum thek pon long ikpo kopia voreng AWARSAI makon ana vacancies se doma lai huya details nali tum kai ke son labangso video arlosi thek pon long ikpo la penali tum jong se labangso YouTube channel na anta subscribe krelang prote nali tum subscribe ikon la penadung hes tame belar jandu yo dax tame berpon igdernon la la bule monon pinili voreng AWARSAI la pen kapre ka son update le la bang so YouTube channel long abis tame nali tum mobile long an notification na le pen nali tum video ke lang long da prang ya fan lo tang de pathiek pen la bang so voreng AWARSAI APHUTHAK le lang pon lo nang lapen non chithan pon nang la bang so voreng AWARSAI lapen la bang so advertisement alo nali tum stame long ek et potah lo lapen thek pon long ek potah lo lapen kachini ne tum lapen ki theklong le tum stame do ota helang las nali tum labang so video ka anma share un share ko Karbi Anglong rat stame pachini iknang tang ti non pathiek penda ki tok pon ateng nili ison soni nang than pachini pon ikpo lapen da ki tok la sono advertisement lo labang ke lapen applications are invited for the post of faculty purely on contractual basis voreng AWARSAI ro lapen ki claim ning labang ke SBI rural Self Employment Training Institute mate SBI RSET Diphu lapen dak describe age bang age limit bang son hello 22 years pen 40 years abang phu mate abang phia tumsi jogdun long ikpo lapen apus bang dak kidu okay kali stame apus dak ingsido apus amen la bang kela son lo faculty lapen kacharli ang deng kinang zila bang ke graduation mate post graduate ki untang abang phinang po lapen dak kinang sot dulang shall have theory for the teaching and process and computer knowledge asap sudunang po lapen dak ke dunang lang lapen English lapen Hindi language tame dak kaningje klar unang po lapen kapre rason alam mate kithek ta ke dunang sotlo lapen kachingki kachithan lai huye ta expert hoy nangpo lapen salary bang lang ponlo pulte salary na litum dak 24,000 anna litum long pon ikpo lapen number of post bang kadu kawi pen dak ingsi ando post bang ke na litum la screen long thek pon long ikji lapen ke apply pon ingji labang ke la sonlo apply immediately on or before dak 27 aprang nang litum apply iknang po standard form donang po nang litum arideng labang so standard form long stame nang litum details bandak fill up don iknang po lapen written test and poni labang ke general knowledge lapen computer capability labang so ahin pensi en pon po lapen nalitum hola application ki jog hot nalitum ki pidun nangji mate nalitum email id ta pidun iknang po lapen whatsapp number lapen nalitum mobile number lapen ason nalitum documents an bang nalitum pidun thainang po lapen ki jog dam ning labang ke address dak mention ponlo lapen kitok envelope kitok do ning envelope tha kitok do ning labang ke to the director SBI RESTI Diphu lason tok don ikna pola pen address banali tum dak thek ponong pola screen along dak mention ponlo second floor SBI Diphu Bazar branch building lapen M0 Diphu Karbi Anglong Assam 782460 lapen dak email statement ali tum thek long ikpo dak email SBI RESTI Diphu 1@gmail.com labang so email long len ali tum details alam arju te dagle nalitum arju iktamelo lapen apus bang li amuta nalitum hana than pachini pon iklo apus bang da ingsivet lapen salary nalitum 24,000 long pon ikpo lapen apus amen bang dak faculty apus lo lapen age limit bang ke dak 22 years pen 40 years ang bong malam abang pu abang PC jogdon long ikchot lapen nalitum labang so chiklo 27 September aprang nalitum jogdam igo ki jogdam nang adim labang ke SBI Diphu branch building lapen M0 Diphu Karbi Anglong Assam 78244 2460 labang sodium sinalitum dampen jogdam eknang po jola sonlo
la pen pini bang ke nili nang li tum han la short information nang wan pi bang la an chot lo la pen ning hang abang phu abang pi tum la pen labang so post fan qualification jong snali tum dak kapik lang pen chingbar do pulo tang tin nali tum jog dun igon la pen qualification details an nali tum dak screen on thek ponang po dak si tok pon iket lo la pen labang so video nali tum kan ma share ikon la pen pena puthot nili kaprega video nang li toman mate kaprega update na 1p2 ikpola sipini bangke nili la ansikang ton pon ikpola se dumi thakme kadu kave Karbi Teach 2.0 YouTube channel ong kelangara do an fastame nili hen pen kardom to change your